Bueno, aquí estamos viendo un cocodrilo en el Parque Nacional Manuel Antonio. Cocodrilus acutus. Está ahí regulando su temperatura. Tiene el hocico abierto. Vean qué lindo. Juvenil todavía. Puede medir unos 2 metros apenas. Y llegan a medir como 6, 5 metros un adulto. Está contra la orilla y se le ve la